Arguj fyw! Fe grest i lawer iawn o bobl dlawd. Wel, dwi'n deall wrth gwrs, does dim cywilydd mewn bod yn dlawd. Ond yw fawr anhrydedd chwaith. Felly, beth fyddai wedi bod mor ofnadwy? Pe bawn ni wedi cael y ffortiwn bach? Pe bawn ni'n gyfoethog? Ia bydiga diogi diogi diga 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 tam. Gyda'r dydd bydd pwydi pwydi bym. Pe bawn ni'n gyfoethog iawn? Heb fod angen gweithio. Ia bydiga diogi diogi diga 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 tam. Pe bawn gefnog pwydi pwydi iawn? Daigl diga bwyga baigl bym. Mi godwn balas a ddwsinau y loftydd yng nghanol sgwarddyn as fawr a'r to a'r llawr yn grandiach na cyn rhyw fanc a res o'r isiau hir yn esgyrdinen un arall wyfydd yn dod i lawr a thrydydd res yn dda i ddim ond swanc A'r clos yn llawn o gywion tyrcwn a ieira hwyed i synnu pob yn byw yn o'n crawcian yn uchel yn fawr ei stŵr a phob un o gwyd a gwag a gwbl yn atseinio fel trwy'n peddau ar y cliw fel pen dweud dyma dir i'w gefnog Ia bydiga daiga diogi diga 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 tam Gydol dydd bydd bydi bydi bym Pe bawn ni'n gyfoethog iawn Heb fod angen gweithio Ia bydiga daiga diogi diogi diga diga tam Pe bawn gefnog bydi bydi iawn Daigl diga diogi diga dam Rwy'n gweld fy ngwraig di ail yn reynis iawn i gwedd fel gwraig di bonheddig mar y fyrru. Yn ond trefnu gwledd oedd i'r bobl fawr. Rwy'n gweld di yn y mor grand yn strytin fel rhyw beines a mrian fodlon ydyw hi. Yn tafod i'r gweision bob erail. Pan ofden ni na iawn diog? A gwir pwysig a dref yn fy nghynffonad i ddanos A mi mi roddi iddynt gyngor Fel Solomon y doedd O gawn i'ch barn chi'r rabi Gawn i'ch barn chi'r rabi A'i hodd gwestiynau nhw yn creu dadleuon poeth Iarari Os nad yw fy ngeiriau yn gywir a dilydd Nid yw'r dyn a ffres yn methu byth Pe pawn yn gefnog byddai amser yn sbar I droi ti ar synagog yn rhydd Gweddion dair ar bwys y dwyreiniol rai Yng nghwmni'r dysgedigion cawn drafod yr ysgrythyr y moriau drwy y dydd. Un a fyddai i mi'n bleser pyr. Pe bawn ni'n gyfoeth? Ia bydiga daiga diogi diogi diga diga tam Gydol dydd bydd bwydi bwydi bwm Pe bawn ni'n cyfoethog iawn Ai heb fod angen gweithio Ia bydiga daiga diga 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 tam Ar gwydd i wawn naeth y llew a roen Chdi iawn naeth ant yn estyn cnawd a chroen Fyddai darf
white wedding dress in town. Pe bawn i'n cyfoethol.